كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، رحمه الله تعالى. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر ولا تعسر وتمم بخير وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Цул тӀаьхьа имам ШафиӀи мазхӀабехь, рахьимахуллахӀ, яздина долуш долу Минхаджу ТӀалибин ду хӀара имам Нававис, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. ХӀара Минхаджу ТӀалибина имам ШафиӀи мазхӀабехь уггаре коьрта, уггаре дика жайнешах цхьа жайна лоруш ду. Имам Навави, рахьимахуллахӀ, иштта имам ШафиӀи мазхӀабехь уггаре баккхий Ӏелим нахах ву. АллахӀ Дала хӀара жайна Ӏамо ма деза, Ӏамо кху чохь болуш болу пайда схьаэца, кху чохь болуш болу пайда нахана дӀабала а, тӀаккха тавфикъ лойла вайна. Имам Нававис боху, рахьимахуллахӀ, жайна долош: БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Къинхетаме волу, къинхетам беш волу АллахӀан цӀарца доладо ша хӀара. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бу, аль-Барри, ша дика деш хилла волу, аль-Джавади, комаьрша волу, аллази, и Дела ву иза, джаллат ниӀамуху, шен ниӀматаш даккхий хилла волу, Ӏанил ихьсаи бил аӀдад, дагардаларх. Дагардан а лур доцу шен ниӀматаш долуш волу АллахӀан хастам бу. Аль-Манни, ниӀмат луш верг ву иза, бил-лутӀфи, кӀеда-мерза хиларца, вал-иршади, шайна Ӏибадаташ дарчу шайн лайшна нисбеш хилла волу. Аль-ХӀади, нийсачу некъа тӀе, Аль-ХӀади, нисвеш хилла волу Дела ву иза, ила сабилир-рашад, нийса новкъа тӀе. Аль-Муваффикъи, тавфикъ луш верг ву иза, литтафаккухӀи фид-дин, динехь кхетам баларехь. Динехь, фикъхӀунгахь кхетам баларехь, ман латӀафа бихӀи, ша дика дарца къинхетам бинчунна, вахтарахӀу минал Ӏибади, шен лайшах ша хаьржинчунна. АхьмадухӀу, иштта хастам бу ас цуьнан, аблагӀа хьамдин ва акмалахӀу, тӀех сов кхачаме болуш болу хастам, ва азкахӀу, ша са болуш болу, тӀех са болуш болу, ва ашмалахӀу, чулацаме болуш болу. Ва ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀул вахьидул гӀаффар. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Аль-Вахьиду, ша цхьаъ волуш волу, аль-ГӀаффару, тӀаккха гечдеш волуш волу. Ва ашхӀаду, ас тоьшалла до, анна Мухьаммадан, Мухьаммад хиларца, Ӏабдуху, цуьнан лай, ва расулуху, цуьнан элча, аль-Мустафа аль-Мухтару, цо ша хаьржина волуш волу, саллаллаху ва саллама Ӏалайхи, ва задаху, цо и сов воккхийла, фадлан ва шарафан ладайхи, сийлаллехь а, возаллехь а шайна гергахь. Амма баӀд, цул тӀаьхьа. Фа иннал иштигъала бил Ӏилми, Ӏилманца машгӀул хилар, Ӏилманца дӀалаьцна хилар, мин афдалит тӀаӀат, уггаре АллахӀана муьтӀахь хиларшах дезаниг ду хьуна иза боху, ва авла ма унфикъат фихӀи нафаисул авкъат, тӀаккха хенаш, еза хенаш шайна чохь дӀайилла долуш уггаре дезаниг ду хьуна иза боху, диканиг ду хьуна иза боху. Ва къад аксара асхьабуна рахьимахумуллаху таӀала минат таснифи минал мабсутӀати вал мухтасарат. Вай мазхӀабехь болуш болу Ӏелим наха, АллахӀ къинхетам бойла царах, дуккха жайнаш язйина хьуна боху, минал мабсутӀати, деха жайнашах, вал мухтасарат, доцу жайнашах. Ва аткъану мухтасарин ал-Мухьаррару лил имами Абил Къасим ар-РафиӀи рахьимахуллахӀ. Уггаре а гӀолехь долуш долу мухтасар жайна иза Мухьаррар ду хьуна боху Абул Къасим ар-РафиӀичун, АллахӀ къинхетам бойла цунах. Зит тахькъикъат, тахькъикъаташ, сахьибу тахькъикъат хилла волу, тахькъикъаташ деш жайнашна тӀаккха гӀолехь дерг доцург, тӀетоха дезарг, дӀадаккха дезарг билгалдеш хилла волу. Ва хӀува иза касирул фаваиди, шайна чохь дуккха а пайда болуш ду хьуна боху. Ӏумдатун, тӀетевжийла ю хьуна иза боху, фи тахькъикъил мазхӀаб, мазхӀаб билгалдарехь, муӀтамадун лил муфти, жоп луш волчунна, фатва луш волчунна тӀетевжийла ю хьуна иза боху, ва гӀайрихӀи, и воцчунна а тӀетевжийла ю хьуна иза, мин улил рагӀабати, мазхӀабе безам болуш болчаьрга. Ва къад илтазама мусаннифуху рахьимахуллахӀ, яздинчо шайна тӀелаьцна хьуна боху, ан янусса Ӏала ма саххьахьаху муӀзамул асхьаб, тӀаккха мазхӀабехь болуш болу Ӏелам, дукха болу Ӏелам наха гӀолехь леринарг иза билгалдар шайна тӀелаьцна хьуна цо боху, ووفى بما التزمه, ша тӀелаьцнарг чекх а даьккхина хьуна цо боху, кхочуш дина хьуна цо иза, وهو иза من أهم أو أهم المطلوبات, уггаре гӀолехь долчарах ду хьуна я уггаре гӀолехь дерг ду хьуна иза боху, لكن делахь في حجمه كبر عن حفظ أكثر أهل العصر إلا بعض أهل العنايات. Делахь и цуьнгахь, и жайнехь, цуьнан дегӀехь доккха хилар ду хьуна боху дагахь Ӏамо. ХӀокху заманахь болчу нахана, имам Навави заманахь болчу нахана, иштта إلا بعض أهل العنايات, АллахӀ Дала цхьа терго йина болуш болу нах боцчарна. فرأيت, тӀаккха шайна, тӀаккха гӀолехь хийтира-кх шайна, гира-кх боху اختصاره, и даьцдар, في نحو نصف حجمه, и цуьнан дош долчунна аххал, ليسهل حفظه, и Ӏамадан, дагахь Ӏамадан атта хилийта, مع ما أضمه إليه, ша цуьнга тӀаккха хьабдийр долуш долчу хӀуманца цхьаьна, إن شاء الله تعالى، من النفائس المستجادات, тӀаккха шаьш дика хила долуш долу, шаьш дика лоруш долуш долу, гӀолехь долуш долу хӀумнаш, уьш тӀетухур ду ша боху. منها, царах ду хьуна боху, التنبيه, самояйтар ду хьуна, على قيود في بعض المسائل, цхьадолу масъалашкахь, тӀаккха шарташ царна тӀехь самояйтарехь, эцу мухьаррар чохь доцуш долу, هي من الأصل محذوفات, мухьаррар чохь дӀадаьхна долуш долу. ТӀаккха цхьацца шарташ билгалдийр ду ша боху. ТӀаккха мухьаррар чохь ма-аллара, мутлакъ доций уьш, гойту, тӀаккха билгалдийр ду ша. ومنها, царах ду хьуна боху эцу нафаисех, مواضع يسيرة ذكرها في المحرر على خلاف المختار في المذهب كما ستراها إن شاء الله تعالى واضحات. КӀеззиг меттигаш мухьаррар чохь хьахийна йолуш йолу, على خلاف المختار, гӀолехь йолчунна бӀостанехьа йолу, في المذهب, мазхӀабехь, كما ستراها, хьуна гур ма-хиллара, إن شاء الله تعالى واضحات, къеггина. ومنها, эцу нафаисех ду хьуна боху, إبدال, хийцар, ما كان من ألفاظه غريبا, шай, ما كان من ألفاظه, цуьнан дешнашех гӀариб долуш долу дош хийцар, нийса ца кхета мегаш долу дош хийцар, أو موهما خلاف الصواب, нийсачунна бӀостанехьа ду мотт тарлур долу дош хийцар, بأوضح, тӀех къегина долуш долу дешица, وأخصر منه بعبارات جليات, цул а доцар долуш, тӀаккха بعبارات جليات, къегина йолуш йолу Ӏибараташца. ومنها, царах ду хьуна боху, بيان القولين, имам ШафиӀи ши дош билгалдар, والوجهين, тӀаккха Ӏелимнеха, мазхӀабера Ӏелимнеха, тӀаккха ши некъ билгалбар, والطريقين, я иштта церан и хилафаш йийцарехьа уьш а билгалъяр, والنص, имам ШафиӀи насс а билгалъярехь, ومراتب الخلاف, хилаф чӀогӀа ю, яц, иза билгалдийр ду ша, في جميع الحالات, массо а хьолехь а боху. فحيث أقول, ша алар агӀонгахьара, في الأظهر أو المشهور ша аьлча, азхӀар аьлча я машхӀур аьлча, فمن القولين أو الأقوال, имам ШафиӀи шин дашах я цуьнан масех дашах цхьаъ ду хьуна боху шен лууш дерг. فإن قوي الخلاف, хилаф чӀогӀа хилахь нагахь санна, قلت الأظهر эр ду ша боху. Ша далош долу дашана дуьхьал долуш долу ва шолгӀа дош имам ШафиӀи, цуьнан далил а чӀогӀа хилахь, الأظهر эр ду ша, وإلا, амма эцу шолгӀа дешан далил чӀогӀа ца хилахь, тӀаккха فالمشهور эр ду ша боху. وحيث أقول, ша алар агӀонгахьара, الأصح ша аьлча я الصحيح ша аьлча, فمن الوجهين أو الأوجه, эца Ӏелимнеха, мазхӀабера Ӏелимнеха дешнашах, тӀаккха цхьаъ ду хьуна иза боху, я шин некъах цхьаъ, я масех некъах. فإن قوي الخلاف, иштта вай лакхахь ма-аллара, хилаф чӀогӀа хилахь, ша الأصح эр ду хьуна боху, дуьхьал долуш долу дош чӀогӀа хилахь далил, وإلا, амма шолгӀа дош чӀогӀа ца хилахь, فالصحيح эр ду хьуна ша боху. وحيث أقول, ша алар агӀонгахьара, المذهب ша аьлча, فمن الطريقين أو الطرق. Иза тӀурукъашах ду хьуна боху, иза, Ихтилафаш, эца мазхӀабехь йолуш йолу ихтилафаш, шаьш уггаре гӀолехь ерг, иза хьахош хенахь ал-мазхӀаб эр ду хьуна ша боху. وحيث أقول, ша аьлча, النص аьлла, النص аьлла ша далийча, فهو иза نص الشافعي رحمه الله, имам ШафиӀи дош ду хьуна иза боху. ويكون هناك وجه ضعيف, гӀийла некъ а хир бу хьуна цигахь боху, أو я قول مخرج, я мухарраж дош хир ду хьуна боху. Мухарраж дош, иза имам ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелим наха, имам ШафиӀи прямой дош а доцуш цу хьокъехь, цуьнан прямой долуш долу дашах тера догӀуш долчу хӀумангахь къияс дина долуш долу дош ду قول مخرج. وحيث أقول, ша алар агӀонгахьара, الجديد ша аьлча, فالقديم خلافه, къадим долуш долу дош, иза цуьнан бӀостанехьа дерг ду хьуна боху. Имам ШафиӀи къадим, жадид олуш ши дош ду, тӀаккха, как бы, ши мазхӀаб санна лоруш. ТӀаккха гӀолехь дерг, дукха дерг иза жадид ду, къадима цхьа масех 30 ялахь я 20 ялахь, иштта, тӀаккха вопросехь, масъалашкахь бен хилаф йоцу. أو القديم ша аьлча, أو في قول قديم ша аьлча, فالجديد خلافه, жадид цуьнан бӀостанехьа дерг ду хьуна боху. وحيث أقول ша аьлча, وقيل كذا ша аьлча, فهو иза وجه ضعيف, гӀийла некъ бу хьуна боху, فالصحيح, сахьихь берг, أو الأصح берг, خلافه, цуьнан дуьхьал берг бу хьуна боху. وحيث أقول ша алар агӀонгахьара, وفي قول كذا ша аьлча, فالراجح, гӀолехь дерг, толош йолу мнение, خلافه, цуьнан дуьхьал ерг ю хьуна боху, цуьнан бӀостанехьа ерг. ومنها, цух ду, مسائل نفيسة أضمها إليه, ша оцу мухьаррарега хьаббийр йолуш ю, масех масаилаш хьахдийр ду, хьабдийр ду ша боху, тӀаккха хьабдан дезаш долу, ينبغي ألا يخلو الكتاب منها, жайна, но жайни чохь и ца хила йиш а йоцуш, хила дезаш долуш. وأقول, ша эр ду, في أولها, цуьнан юьхьенгахь, قلت, ас боху аьлла, وفي آخرها, цуьнан чаккхенгахь эр ду ас, والله أعلم аьлла. وما وجدته, хьуна карийна долуш долу хӀума, من زيادة لفظ, лафз совдаларехь, ونحوها, и санна долуш долу кхин хӀума совдаларехь, على ما في المحرر, мухьаррар чохь долчун тӀе, فاعتمدها, хьо эцу совдаьлла долуш долчу хӀуманна тӀе товжалахь боху, فلا بد منها, цу тӀе ца товжарца йиш яц хьуна, и доцуш йиш яц хьуна боху и лафз. وكذا, иштта, ما وجدته, хьуна карийна долуш долу хӀума, من الأذكار, азкаршах, مخالفا لما في المحرر, мухьаррар чохь долчунна бӀостанехьа азкарш хьуна карийча, وغيره, и доцург, من كتب الفقه, фикъхӀу кхечу жайнеш чохь долчул а хилп долуш хьуна азкарш карийча кху чохь. فاعتمده, кху чохь долчун тӀе товжалахь боху, فإني حققته من كتب الحديث المعتمدة, тӀетовжа дезаш долу, тӀетовжа йиш йолуш долу, шайна тӀетовжар долуш долу хьадиси жайнеш чуьра билгал дина хьаэцна ду хьуна ша уьш боху. وقد أقدم بعض مسائل الفصل. Фаслунна цхьадолу масъалат ша хьалха дохур ду боху, لمناسبة, цигахь уьш догӀуш хиларна, أو اختصار, я дац деш хьал. وربما, цкъа-цкъа, قدمت فصلا, ерриг фаслу хьалха йоккхур ю ша боху, للمناسبة, цигахь и йогӀуш хиларна. وأرجو إن تم هذا المختصر, хӀара мухтасар, хӀара жайна кхочуш хилча, أن يكون في معنى شرح للمحرر, шархьан маьӀненгахь хӀара хиларе сатуьйсу ша боху. فإني, баккъалла аса, لا أحذف منه شيئا من الأحكام أصلا. Ахькамашах ша хӀумма дӀа ца даьккхина кху цу чуьра боху. ولا من الخلاف, хилафашах хӀумма дӀа ца даьккхина ша, ولو كان واهيا, чӀогӀа гӀийла елахь, مع ما أشرت إليه من النفائس, ша хьахийна йолуш йолу, йийцина йолуш йолу нафаисех ша ишарийна йолуш йолу цаьрца цхьаьна. وقد شرعت في جمع جزء لطيف على صورة الشرح لدقائق هذا المختصر. ХӀокху мухтасаран дакъаикъаш юьйцуш, шархь суьртехь ша цхьа кӀеззиг и жуз кха язо долийна ша боху хӀара жайни санна дӀахьуш. ومقصودي به, и язъяр шен лаам хӀун бу боху, шен цель, Ӏалашо хӀун ю боху, التنبيه على الحكمة في العدول عن عبارة المحرر. Мухьаррар чохь долуш долу Ӏибаратах ша дӀавалар кхиниг харжаран хьикматан само йойтуш. وفي إلحاق قيد, къайда тӀекхиарехь, أو حرف, я хьарф тӀекхиадарехь, أو شرط, я шарт, бехкам тӀекхиабарехь, للمسألة, масъалатан, ونحو ذلك, и санна долчунна а, وأكثر ذلك, цул сов, من الضروريات التي لا بد منها, ца хилча ца йолуш йолчу тӀаккха дарурияташах. وعلى الله الكريم اعتمادي, сийлахь волу АллахӀан тӀетовжар ду шен бах, وإليه تفويضي واستنادي, шен богӀа цуьнга дӀалоша, цуьнна тӀетовша, وأسأله النفع به لي ولسائر المسلمين, ша АллахӀегара пайда боьху кхух шайна а, бусулба нахана а, ورضوانه, и АллахӀ реза хилар а доьху, عني, шена, وعن أحبائي, шена дукха безачарна а, وجميع المسلمين, массо а бусулбачу нахана а, والحمد لله رب العالمين.